Nyuma ya muswanda jwa kwingata ngavana Kawira jwa itano kwithirwa jwikinywa kiri mbunge ya Meru muthenya wa oro, akari na aringi kura Meru ni baritite uwe bwao iguru ria siasa na ntitikano iria ciitite na mbere ati ka ngavana Kawira Mwangaza na MCA bwa mbunge ya kaunti ya Meru. Mbitagwa Eston Mutembei, kuma Nkubu. Ndenda kuuga Meru County kwina mantu jamaingi jatitite bwega in all aspects cia leadership ya Meru County. Nontu thaa ii, ndigua kwina, kuririkana kwina tabling motion kuimpeach governor for the fifth time. Koria atiri, gwatuika MCAs na baria babapusha proponents ba kuinga governor, gwatuika ibagwitira Meru ngugi na the same zeal. Na inya iu inene uu ikurwa andu aiu bena cio inyingi. Gwatuika Meru ni gwitirwa ngugi na inya iu yonthe, twithirwa twi mbere mono. So, nandi uni kiria mpumba kuuga gwatuika kwombikana, nontu thaa ii within these 5 years cia kura iria twaringire 2022, gwikara uti ngugi tugaitirwa at the county levels na inya national, nontu there's nothing that is going on. Nandi kuritwika ndi uromba kwatwika motion juju ka go through jwite na Senate, I call for a dissolvement Meru County so that we can vote in new leaders baria baketha batithaa betite kurwa, baria bakethaa bejite gwitira mwananchi ngugi. Ken Gitonga, ta ngugi Kamunara. Ndita ngugi Kamunara, na uni gintu kiria kinkuuga i gintu kimwe ki, kimama na ma MCA, twinthe atwabathurire. Ko bati ukara nthi, bakangiri gintu kimwe, na batwitira ngugi. Tutabathuraa beta siasene, twabathuraa kenda batutethia. Kwou nandi ki bonthe ibagwatanire, batwitire ngugi iria twabathuririte. Kwou nandi utikuuga onete kaa unete, ibagwatanire, bae gintu kimwe. Uni mbitagwa Dominic Njoka, na mpumite naria Kiagu. Indi njira iria twathurirwe, njira yetu umenyere buru, njira iria umenye twacimbire na tuthurite ngavana thaa 12. Tucimbana njira twetwingwa Kiambi, Kiambi umenyere buru ati twona aja muntu arume, etire gukara nau umenyere batu atung'ara nthiguru na nkunyu. Njira mitaro, njira iraku utirima na macomoro. Nandi ri wega bwao imbio. Mirandi iria kiro itwakurukitie, nio mama, utio mama akwongerera, utio nyomera, ariwa no kaende, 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 na utikio tukwona tui. Nandi ri tugakara atia antu betu? Nandi wega bwa mama ri, aetwithithia atia? Ee muntu umwe ng'ombe, tugeta unyunya iria kwa muntu umwe twinthe arume. Ii, ee muntu umwe ng'ombe na mburi. Nambi, nambi, ii njira tugitira mitarone. Nandi ri twamuthura. Impeachment iu ni ibati kubwithika nontu Kawira utibwa twethereria inya atia. Antu baa bati na bwetu ma MCAs ya, ni u bio bibengangite, ti batu ba kuthetera. Na munene, turi munene, abuya kwithirwa akiathikirwa ni uria wenthe umutarite, na viongozi bangi bakathikanira. Kwou batwi, kiria kirio mantu impeachment iu utibwa ututethia, itikwariria batwi turi wananchi ba kaunti ya Meru, iriariria bo barethirwa bakienda kutheta nikenda ngavana atura bawatanira na uria wetigiria baria biria bakwenda kana baria uria bakwenda. Na nkwa kinya MCA bongwa batwacang'urire bongwa bamwe, bamwe uti ngui baturitaira, bamwe imbaene baria banyuite njobi bathanua mbi ngavana, bau uti ngui, ti mbia bathanacua. Bamwe bongwa tugithanacia bana betu balei bamwe arugite kinya ngari na babarene. Ii, na bangi bongwa ti ngui baritaga, bamwe ni aka baria bacunanite inya baitha. Ni bu nkwona, ndiona Miru yetu itithite bubwea, siasa ici ciendelete ku siasa cia mpara, na ti batu batheterete wananchi. Nontu miaka yonthe twaria uu, mbua maendeleo yakithia kwendelea mono. Bo bendeletete ni nda cio bakwenda bayo bathanua mbia nikenda bomba kuria. Na ngavana nwe na nukendelete nwe kwenda kurita ngui. Mbua ngavana, bubu kubua ndene Miru babati kugwatanira, bakagwatanira nikenda nontu bwa mwananchi uria wabaere kura. Baria uu, miaka 5 yathira, bonthe baria tubaanie bonthe.